Halo Sobat Hobi, kami akan mereview produk Topban. Topban adalah salah satu obat yang tersedia di toko online sahabat ayam yang berasal dari Thailand. Obat ini sangat mujarab dan aman sekali untuk ayam aduan yang sedang terserang penyakit ngorok. Obat ini sudah banyak sekali penggunanya, jadi Anda jangan ragu lagi memberikan obat ini bila ayam kesayangan Anda sakit ngorok. Khasiat Topban: nafsu makan ayam berkurang, kotoran ayam hijau encer, air liur menggantung, cengkir ayam bengkak, gangguan pernapasan. Cara pakai obat Topban: pencegahan 2 kali 1 sampai 2 kapsul per hari setiap hari selama 4 hari. Pengobatan 3 sampai 4 kali 1 sampai 2 kapsul per hari selama 4 hari. Buat bosku yang ingin mendapatkan produk Topban bisa langsung order di KAL atau WA 085227902020. Untuk lokasi toko kami berada di Cilacap, Jawa Tengah, dan toko kami sudah berdiri kurang lebih selama 10 tahun. Untuk pengiriman bisa ke seluruh wilayah baik Indonesia maupun luar negeri melalui Giant, Giant, EPOS, dan masih banyak lainnya.